tavsiyonu ruhsat edinizle. Başım etleriniz. Ветеринария факультетінің бірінші курс студенті. Еліміздің мал шаруашылығын дамытуға, төрт түлігіміздің түгел болуына үлкен үлес қосамын деп, салтанатты түрде ант етемін. Мен, инженерлік факультетінің бірінші курс студенті. Еліміздің аграрлық секторына жаңа құрылғылардың пайда болуына, заманауи озық технологияларды ойлап табуға септігімді тигіземін деп, салтанатты түрде ант етемін. Мен гидротехника, мелиорация және бизнес факультетінің бірінші курс студенті. Ел экономикасының алтын діңгегі аграрлық саланы құқықтық, қаржылық, экономикалық тұрғыдан қамтамасыз етуге, су көздерін тиімді пайдалануға үлесімді қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Мен агробиология және фитосанитария факультетінің бірінші курс студенті. Еліміздің өсімдік шаруашылығын дамытуға, аграрлық сектордың жетілуіне үлесімді қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Мен технология және биоресурстар факультетінің бірінші курс студенті. Азық-түлік қауіпсіздігін қадағалауға, халқымды болашақта сапалы тағамдармен қамтамасыз етуге зор үлесімді тигіземін деп ант етемін. Мен орман жер ресурстары және жеміс көкөніс шаруашылығы факультетінің бірінші курс студенті. Кең байтақ елімнің қасиетті жерін тиімді пайдалануға, еліміздің жасыл орманын сақтауға, өсімдік шаруашылығын дамытуға үлес қосамын деп ант етемін. Құрметті бірінші курс студенттері, сіздерді киелі білім шаңырағы Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенті атануларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз.